Hello sati khan, aji la video te apni khan sob ke swagat kuri ase de. Aji bi kitchen te gas stove khan use kura, gas cylinder use kura te storage wall te attach kurina banabole ase. Khuri tu eman bhal nai hoile bi simple banabole ase de. Bishi main nidikabo, apni khan sabi. Poila frame banai kena wall te eneka attach kuribo lagibo. Etu te bi banabole ase, banai kena ase, yate thala nai. Eta bana tu etu ase. Khuri tu sob mix up, purana khuri bisari kena bana ase, etu para sob mix kurina ase. Opor laga tu piche te dekhabo next video te. Etia etu nimite dorwaja banabole ase. Age te moi koa nishina khuri tu sob thalai te use kura laga ase, etu para simple front side te design tu maribole ase. Khuri sob jama kuri kena eneka join kuribo. Etu join kura piche te dorwaja banai kena design mari kena lagabole ase. Ek din pura thaka piche te etu khulibo, khuli kena aru randa mari kena level kuribo, kura piche te etu ke dorwaja laga size hisab kati kena aru tai ke design tu dibo lagibo. Join kuri kena khuli kena randa mara piche te eneka dikhibo. Khuri tu bia hoile bi join tu bhal hobo lage. Aru etu ke etu tu gas cylinder laga dorwaja ase aru etu rotor pit para hat ghusabo nimite yate round chenda kuribo. Round chenda kuri kena complete hoise. Etu piche te etu corner te aman hat ghusa time te hat te nalagibo nimite corner tu both side tu smooth kuribo lagibo. Etu rotor pit thalibo. Etu rotor pit thali kena etu round te corner te smooth banabo lagibo. Etia smooth banai na khotom hoise, eneka olabo sabole. Aru hat pa dhuribole bi ekta smooth thakibo. Aru both side te kurise koile tu eneka thakibo, ephale bi aru ekta side phale bi. Khuri tu purana ase, back side laga tu iman design tu nidibo. Etu rotor pit pra tu aro yate line mark kurina thaka, etu line te design maribole ase. First design tu enika ase. Etu line first banabo. Etu tu simple design ase. Back side te nabanabo, khali front te banabo. Aro etu rotor pit pra tu tai ke olop sabole sundur banabo. Corner olop curve kuri kena na. Etia design mara tu enika ase. Etu tu final design ase. To etu etia loi jai kena fitting kuri dibo. Moi apni khan ke koa nishina, fitting kura ki ki khan kura tu mihin tu iman nidekhabo. Fitting kuri kena complete kura tu etia dekhai dibo de. Etu ase complete kuri na thaka tu. Khuri tu age te koa nishina thalai te use kura laga ase etu para. Etu ke chenda khan kiba khan para bon kuri kena use kura para iman kiba nai. Sapa tu nai. Hoile bi color painting kura piche te simple ase, etu para sabole tu bhal hi olabo. Color mari kena bi dekhabo de. Khuri tu eman bhal nai hoile bi try kuri kena finishing tu thik dibole kurise. Color painting kura tu enika ase, coffee color. Etu tu ekdam simple. Sabole bi khuri bi ekdam same color nishina kuri de na, etu para enika color tu lagai dise. Last tak sai dia apni khan sob ke thank you de.